Bha bith-beò nan coimhearsnachdan gu ìre mhòr an crochadh ri croitearachd, 's ris an eòlas a thàinig bho gach ginealach a bha ag àiteach an fhearainn rompa. Ag obair ann an co-bhonn ri aimsir is àrainneachd, a' treabhadh 's a' cur buntàta spàir as t-earrach, a' rùsgadh chaorach is ag ionaltradh a' chruidh as t-samhradh, a' dlùthadh ri àm foghair, bha sin is a' còrr uile ri dhèanamh mar chuid de chosnadh 's de sheinn-beò a' chroiteir. Tha cuid de na cleachdaidhean sin gan leantail fhathast, ach tha atharraichean air a bhith ann cuideachd, mar a dh'inns Kirsty NicNeacail. Mar a chì sibh às na videos, bha a h-uile duine ag obair air na lotaichean aig an àm sin. Bhiodh tu a' dèanamh, a h-uile duine a' cur buntàta as t-earrach, bhiodh tu a' cur gu leòr buntàta chum a bhith a' dol fad na bliadhna. Bhiodh tu a' cur coirce agus gearradh an fheur cuideachd airson biadh a thoirt dha na beathaichean tron gheamhradh. Bha na croitean againne gu math beag agus cha robh mòran rùm ann airson tractaran. So dh'fheumadh tu tòrr dhen obair a dhèanamh le do làmhan. Bha mòran eilean, mar a bha common grazing, far a bheil an crodh a' dol fad an t-samhraidh, bha a h-uile buachaill le fear, meadhan a' Chèitein agus nuair a bha iad aig a' mhòran, bha buachaillí a' falbh leotha. Bha cuidheachan aca. Bha iad a' cur na cuidheachan, chaidh sìos gu na cuidheachan mòra is bha duais aig, pàirt den duais a bh' aig a' bhuachaill, bha e fhèin pàirt den talamh àitich. Dòigh a bh' aca, 's e pìos a bh' aig a' bhuachaill, 's e b' fhaide a-muigh, gus an leigeadh iad an cuidheachan, dar a bha aige fhèin, dh'itheadh iad an toiseach. 'S e feannagan beag a bh' againn airson buntàta agus coirce agus rudan. So bhiodh buntàta a' dol ann bliadhna agus an ath-bhliadhna chuireadh tu coirce annta, dìreach airson an talamh a chumail a' dol. Nis, a thaobh tòrr is mar sin, bhiodh bò anns a h-uile taigh, so bha gu leòr tòrr agad mar sin airson an talamh a chumail gu math làidir agus gu math air dòigh 's gum fàsadh rudan ann. Mura biodh tòrr agad, dh'fhaodadh tu a dhol sìos gun a' chladach a dh'iarraidh feamainn, 's bha feamainn math cuideachd airson rudan fhàs. Tha mi a' creidsinn na 15 bliadhna, tha mi a' creidsinn, mun tàinig a' chiad tractar mun cuairt an seo. Bha sinne, bha mise 20 bliadhna mun d' fhuair sinn a' chiad tractar, so. Seòrsa talamh a bh' againn, bha e na b' eagalaiche ga threabhadh leis na h-eich, bha e leis a' chlachan ann, so. 'S e ag obair leis an tractar ann, so. Ann an Uibhist an-diugh tha croitearachd a' coimhead mar tha tòrr dhaoine ag obair le caoraich is crodh. Tha tòrr dhiubh ag obair a' dèanamh beòshlaint ann an obair eile is dìreach a' croitearachd pàirt den ùine.